Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. Beberapa pengharapan kada hanya diinginkan oleh warga terhadap kemajuan Banjarmasin nang sudah berumur hampir setengah abad ini, supaya kota Seribu Sungai ini ke depannya bertambah bungas wan meningkatkan perekonomian warganya. Beberapa pengharapan kada hanya diinginkan oleh warga terhadap kemajuan Banjarmasin nang sudah baumur hampir setengah abad ini, supaya kota Seribu Sungai ini ke depannya bertambah bungas wan meningkatkan perekonomian warganya. Sebagaimana dipadahakan anggota DPRD Banjarmasin, Gusti Yasni Iqbal, wayah takuni Prima TV usai sidang istimewa rapat paripurna Hari Jadi Banjarmasin ke-498 di ruang rapat paripurna DPRD Banjarmasin, Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin Tengah, jelang tengah hari Senin 9 September 2024. Untuk membangun sebuah kota harus didasarkan pada modal dasar, yaitu kota perdagangan wan jasa wan kota Seribu Sungai, sehingga pembangunannya harus didasarkan pada modal dasar tersebut. Sungai. Sehingga, apa namanya, pembangunannya harus berdasarkan pada modal dasar itu. Tinggal kita mengembangkan, bagaimana mengembangkan kota perdagangan dan jasa. Dan kita tahu sejak dulu kan Banjarmasin ini kota dagang, kota bandar, kota transito gitu ya. Jadi semua proyek, semua provinsi-provinsi yang di sekitar di Banjarmasin ini kan memasok barangnya dari Banjarmasin. Jadi kota ini harus dipertahankan, kota dagang, kota bandar, kota jasa ini. Politisi Partai Gerindra ini menegaskan ada beberapa syarat untuk mengembangkan Banjarmasin ke depan, di antaranya melakukan pembenahan pada infrastruktur pelabuhan wan jalan agar distribusi barang menjadi lancar, termasuk pula pembenahan pada pasar serta pergudangannya. Apa, mengembangkannya ya ada beberapa syarat. Yang pertama harus infrastrukturnya dilengkapi, artinya pelabuhannya dibenahi, jalan diperbaiki sehingga distribusi barang bisa lancar gitu. Yang kedua mengenai prasarana pasar, kemudian gudang-gudang, kemudian pelabuhan-pelabuhan. Nah, ini kan harus dibenahi dulu sehingga kota kita. Yang ketiga adalah menjaga jangan sampai ada high cost economic. Jadinya kita harus menekan biaya ekonomi tinggi sehingga pedagang-pedagang lebih banyak ke Banjarmasin. Nah, yang terakhir adalah mengembangkan investasi. Mengembangkan investasi itu harus ada, apa namanya, keringanan-keringanan. Ada keringanan-keringanan investasi, ada keringanan-keringanan izinnya, sehingga orang investasi di dalam perdagangan lebih banyak gitu. Nah, itu yang pertama yang harus kita benahi. Yang kedua adalah Banjarmasin adalah kota seribu sungai. Nah, itu normalisasi sungai itu yang penting, sehingga kota ini memang kota Banjarmasin, bukan kota lain gitu. Gusti Yasni Iqbal menyatakan bila sabarataan infrastruktur terbenahi dengan baik, maka Banjarmasin nang berjuluk Kota Seribu Sungai akan bertambah bungas karena transportasi sungai kembali hidup di Banjarmasin.